Naimbag nga aldaw kakapsat. Welcome to Harmony Music Day. Ito ay akang takit para kadagiti aming nga agpakadang magtalinay ti ayat ken laglagiple. Sit back, relax, hindumig tayo ti agpakada akon ayat ko. Itan ti oras nya inakipapanaw dita sidong nakairuamak di ako makaya kadumteng kastoy agundaway di ka nagsangsangit agpakada akon ayat ko. Diyak kaya ta makita nga lumlumdaan ka dati papanaw ko lagit mo't malunek iti lugar papanak siksikan tolata di ka nagsangsangit agpakada akon ayat ko. Kastanya ko agsingsing pet kanto nuawan agton dita sibay mo sapay kumata na ipayan kadragsak umanaya lagi pem inton kailiw nak. Kastanya ko agsingsing pet kanto nuawan agton dita sibay mo sapay kumata na ipayan kadragsak umanaya lagi pem inton kailiw na. Numan pa'y umadayuak dita sidong mo lagi pe makanayon sikati kakaisuna nga ayat to'y biyag ko alakas tan biyag ko agsingsing pet kangarod ket di nakliplipatan inggat tungpal man dita biyag mo.